same, same zinge. 't Is meziek die ós same bringk. Gelökkig de mins die blie is en zingk. En laot ós same, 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 same drinke. Zings se zuver of zings se vals, sjónkel mit op deze wals. Ober kóm ós nog get bringe, same zinge. Jao, teke zègke, Kirchroa 2017, aaflevering 3 alweer mit hoeg bezeuk oet Grubbevors. De manne van de Toddezek, dames en here. En hoeg bezeuk hie in häör eige hemelstad in Kirchroa. Janine de Kitse. Jao, oorspronkelik oet Gelaen, mer tegenwoordig oet de Parkstad. Aan de piano, Bartje Storke. En Roel van Wijk aan de sousafoon, dames en here. Jao, veer gaon natuurlik weer teke zègke. Det wilt zègke det neet veer zègke, of de artieste zègke, of Bart hie al zingk. Nae, geer mót zègke. De luuj hie, natuurlik in 't prachtige Rolduc in Kirchroa, mer ouch gewoon thoes aan de televisie, of veur mien part mit de ganse wielrenclub. Gewoon lekker mitzègke bie Teke Zègke Kirchroa. Veer gaon beginne mit Janine Kitse, thuis hie al. Dalik, hè, veer gaon iers ein anger leedje doon, mer dalik gaon geer Italiaans zinge. Dink geer neet det det ein bietje hoog gegrepe is veur de minse hie? Ik denk dat het helemaal goed komt. Die melodieën zijn zo mooi en iedereen zal het herkennen. En anders een beetje op la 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 mag ook. La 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 mag. En ja, dames en here, la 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 maag. Es geer 't neet mieë wèt, la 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 maag. Maar wel eerst proberen, hè? Ja, eerst proberen. Maar het lukt, het lukt. Ik weet het zeker. Maar Janine, waar kunnen we jou zien? Wat doe jij nog tegenwoordig? Want je bent natuurlijk een klassiek geschoolde zangeres, opera, operette-repertoire, dat is jouw repertoire. Ja, ik vind het ook leuk om hier te zijn vandaag, want het is natuurlijk een heel ander iets, een heel vrolijk iets. Ja, ik doe van alles. Ik ben bezig met mijn eigen operatheatervoorstelling, Il mio sogno, mijn droom betekent dat. Die komt eraan in het nieuwe jaar, hier in Kerkrade, in het nieuwe theater. Dus dat vind ik heel leuk. En ja, allerlei dingen. Ik ga heel vaak naar Italië, naar Sicilië. Ik zag op YouTube een filmpje dat je daar ook zong. Ja, ik vind dat heel leuk in Italië. Oké, wat zeggen de Italianen van jouw Italiaans? Ja, ze zeggen dat dat goed gaat. Ja? Bel, bel. Brava, brava. Maar ja, de Italianen zijn over het algemeen al heel snel heel enthousiast. Oké, goed. Dus dat gaat goed daar. Janine, neve het Italiaans repertoire, geis se ouch ein Limburgstalig leedje doon? Welke? Ja, ik vind het een juweeltje. Het is het lied Wie sjoon as Limburg is. En als je naar de tekst luistert, en het is heel mooi. Ik vind het een heel mooi lied. Ik zing het natuurlijk iets klassieker als, hè, misschien de gemiddelde, maar ik vind de tekst zo mooi en ik hoop dat jullie hem mooi met mij mee gaan zingen. Wille v'r dae mit Janine same zinge? Ja, samen met mij. Wie sjoon as Limburg is, prachtige klassieker van Harry Bordon. Hie is Janine Kits. Es de klanke van de aovendklok weer jubelend es meziek euver ós Limburgs lendje gaon, dan veule veer ós riek. En door de aovendzon bestraold, kniele kinger veur 't kruus dat ste allein in Limburg nog langs elke zandweeg zuus. Wie sjoon as Limburg is, begrip toch nemes, es allein de Zuiderling dae Limburg leef is. Want door de jaore haer blief Limburg onbetwis 't stökske Nederland dat 't sjoonste is. Want door de jaore haer blief Limburg onbetwis 't stökske Nederland dat 't sjoonste is. Es ein zilverig lintje is de Maas, dao nog berg en bos ómzuimp, wo elke zuideling dae in de vreemde is van druimp. Want vèlt 't laeve soms neet mit en zeuks te nog get gelök, blief effe in gedachte staon en dink aan Limburg trök. Wie sjoon ós Limburg is, begrip toch nemes. Es allein de zuideling dae Limburg leef is. Want door de jaore haer blief Limburg ónbetwis 't stökske Nederland dat 't sjoonste is. Want door de jaore haer blief Limburg ónbetwis 't stökske Nederland dat 't sjoonste is. Dank u wel. Sul mare luccica la strada d'argento, placida è l'onda, prospero il vento. Sul mare luccica la strada d'argento, prospero il vento, prospero il vento. Venite l'agile barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Venite l'agile barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Penso che in sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venido dal vento rapido, incominciavo volare nel cielo infinito. Volare. E non te corre appresse, e non te struie, sul a guardà. Jamme, jamme, 'ngoppa, jamme, ja. Jamme, jamme, 'ngoppa, jamme, ja. Funiculì, funiculà, funiculì, funiculà. 'Ngoppa, jamme, ja, funiculì, funiculà. Jamme, jamme, 'ngoppa, jamme, ja. Jamme, jamme, 'ngoppa, jamme, ja. Funiculì, funiculà, funiculì, funiculà. 'Ngoppa, jamme, ja. Funiculì, funiculà. Good, inmiddels hie bie mich aan de bar de manne van de Toddezek. LVK-winnaars ein aantal kiere. Mer geer zeet ein bietje oet 't LVK-wereldje gestap, hè? Waorum eigelik? Bie ós derde euverwinning in Grubbevorst hadde we mit z'n drieje zoeiets: de cirkel is rond qua euverwinninge, qua dinges. Wat kinne we nog mie, ja, hoeger kinne we neet mie kómme. We wille waal ós ding blieve doon, nuuj leedjes doon, ein revuutje, revuutje make, of, ja. Revuutje. Dus ja, we blieve nuuj dinger doon, mer we hove neet mie per se in de competitie mei te doon. Ja, höb geer spiet van? Of v'r spiet? Ja, ich bedoel, kiek toch dan op de vriedig zo ein paar waeke veur de vastelaovend. Zits se natuurlik waal televisie te kieke, of neet? Ja, absoluut. 't Is ein geweldig evenement, wo se bie mós zien, wo se bie mós hure es carnavalsvierend Limburger. Mós se d'r ech bie zien. Ja. Mer ja, de competitie misse we neet. Ja, en geer blief ouch mit z'n drieje gewoon? Weej blieve mit z'n drieje, ja, ja, ja. Ja, we höbbe de primeur. Nae, dames en here, ich vinj 't ech sjiek det ze d'r zeen, de Toddezek. Ze gaon det leedje zinge van die hendjes. Kint geer det? Neet noe de handekes te luche, hè? Nae, det is hiel verkeerde meziek. Nae, 't Onhendig Leedje, toch? Ja, Onhendig Leedje. Kint geer det, dames en here? Ja. Gaot geer mitzinge mit de Toddezek? Hie zeen ze, Toddezek, Onhendig Leedje, oet Grubbevors. Noe, kiek, kiek, kwaod, hè. Ich bön 't neet, ich bön 't neet. Zo'n Joeksconcert goof alles waat 't kos. Ich trooj 'm op de stert, mer toch waait de klos. Ich sjriewde door de zaal, de erm in de loch. Det deje ze massaal, mer ich haaj neet gezoch. Wie bring ich ze det noe aan häör verstand? Zwieje zónger hand is neet zoe kwaad. Wo zien die hendjes? Ich bön ze kwiet. Ze zote gister in de tes. Emes haet mich gein gefles. Wo zien die hendjes? Ich bön ze kwiet. Gister haaj ich ze nog, dus ich maak 't lap. Lazarus, wo zien die hendjes? Ich bön ze kwiet. Mer hiel mesjien zeuk ich 't waal te wied. Ich waas weer ins zoe biestig good op stap, det ze bleve hange in de zaal. Wae haaj det gedach? Jao, det det zoemer kin. Ein laeve lang gewach op 't moment suprême. Dao is de nuuje prins, de tent die zwaait al dich. Mer es se dan neet kins, sleis se ein bleud gezich. Wie bring ich ze det noe aan häör verstand? Zwieje zónger hand is neet zoe kwaod. Kumpe, Kirchroa. Wo zien die hendjes? Ich bön ze kwiet. Ze zote gister in de tes. Wo zien die hendjes? Gister haaj ich ze nog, dus ich maak 't lap. Lazarus, wo zien die hendjes? Mer hiel mesjien zeuk ich 't waal te wied. Ich waas weer ins zoe biestig good op stap, det ze bleve hange in de zaal. Kom, herhaling vreuger. Wo zien die hendjes? Ich bön ze kwiet. Ze zote gister zien die? Ich bin ze. Gister haj ich ze nog, dus ich bin geklap. Lazarus, wo zien die hendjes? Ich bin ze. Ich ouch al. Mer hiel mesjien zeen ich 't waal te wied. Ich waas mit zoe'n bieëst gewoon op stal. Det ze bleve hange in de zaal. Ich waas mit zoe'n bieëst gewoon op stal. Det ze bleve hange in de... Applausje veur ózze nieje prins! Jao, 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 jao. Det is moei gedaon, Bart. Hes geoefend. Good. Veer gaon effe mit uch sjoenkele, noe veer toch hie gezellig zoe zitte. En mótte veer e bietje aanwiezinge gaeve. Geer maag dan ouch meizinge mit: hey, hey, hey. Gaon veer effe oefene. Wie ik word geboren is de ooievaar neergestort. En dan kump 'r. Hey! En dan e bietje harder. Nog eine kier. Wie ik word geboren is de ooievaar neergestort. Hey! Good, en dan de wielrenners wil ik 't hardste vure. Hey! Good, es se zo'n strakke boks hes, mós se waal hard kinne zinge, dink ik. Good, de Knatswals, wals kump weer. Wie ik word geboren is de ooievaar neergestort. Kump 'r. Hey! Zien gehuur waas beschadigd en daorum de landing te kort. Kump 'r. Hey! De luier die bonte toen maar snel euver miene kop. Hey! Maar ik woei mich geer laote hure en hield maar neet op. Hey! Ich sjoenkelde mich op en neer. Toen begós weer 't gebleer. Dit is eine valse wals. En of ze noe zingt of lals, det kin toch niks sjele. As ze 't maar belaeve geis, al hes se 't noeits gekos. Gank mit vastelaovend los en zörg det se knals. Bie de Knatsvalse wals. Oh, 't twiede couplet. Jao. Oh. Hey. Hey. Ik mós maar op zangles veur ein mooi ontwikkeld geluid. Kump 'r. Hey, hey, hey. Ik hoorde d'r niks van en doch nog, ik ken ech gein fluit. Hey, hey, hey. Miene lieraar die greep zich vertwiefeld dan nao ziene kop. Hey, hey, hey. Maar ik woei mich geer laote hure en hield maar neet op. Hoor. Hey, yeah. Wanneer? Ik schudde mich toen op en neer. Toen begós weer 't gebleer. Dit is eine valse wals. En of ze noe zingt of lals, det kin toch niks sjele. As ze 't maar belaeve geis, al hes se 't noeits gekos. Gank mit vastelaovend los en zörg det se knals. Bie de Knatsvalse wals. Dan gaon veer ja la la. Hey. Ja la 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 la. Ja. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Al hes se 't noeits gekos, gank mit vastelaovend los en zörg det se knals. Bie de Knatsvalse wals. En zörg det se knals. Bie de Knatsvalse Applausje veur uch zelf! As ik weer eine schoen krieg in mien kuute, kom ik hiel rustig langzaamaan op gang. Van sjpooie geit mien linkeruurke tute. De zutjes aan den daag, dit duurt nog lang. Kuppe, jo. Twie, drie, veer. Laot maar lekker gaon, zoe wie 't geit. Laeve wie de wind, mien jeske wijd. Zutjes in den toemel. Mei gaon sjpooie, det is gauw gedaon. Oh, twiede couplet. Ik kóm zoe wie mien veut mich wille drage. En det is meistal neet zoe wie de weg. Ik heb nog geine zin mich op te jage. Ik kóm op mien gemaak ouch good terech. Kóm, zutjes aan, hè? Laot maar lekker gaon, zoe wie 't geit. Laeve wie de wind, mien jeske wijd. Zutjes in den toemel. Mei gaon sjpooie, det is gauw gedaon. Lètste couplet, derde. Ik kin neet aan den daag van morge dinke. Den daag haet ouch nog noeits aan mich gedach. Wat kómme mót, det kump, det is 't linke. Dus doot d'r nog maar eine op vandaag. Kóm, hè, kóm, jullie, hè. Wie zinge die? Twie, drie, veer. Laot maar lekker gaon, zoe wie 't geit. Jao, zing. Weer. Yes. Zutjes. En dan? Jao. Oké, gaon v'r nog eine kier same kómme? Jao. Laot maar lekker gaon, zoe wie 't geit. Laeve wie de wind, mien jeske wijd. Zutjes in den toemel. Mei gaon sjpooie, det is gauw gedaon. Kriege v'r noe de aafkondiging van Henk ónger 't melodietje? Hè? Oké. Sjpooie, det is gauw gedaon. Nog eine kier. Sjpooie, det is gauw gedaon. Dankjewel, Kirchroa, tot de volgende kier. Bart Storken, Roel van Wijk en de Tonnezek, dames en heren.